Rama Hare Hare Jaya Radha Madhava Radha Madhava Shri Radhe Jaya Jaya Jagannatha Jaya Jagannatha Jaya Baladeva Jaya Subhadra Jaya Jagannatha Jaya Jagannatha Jaya Baladeva Jaya Subhadra Jaya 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 Prabhupada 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 Jaya Jaya Prabhupada जय विष्णुपाद परमहंस परवज्राचार्य स्तोत्र श्री श्रीमद अभय चरणारविंद भक्तिवेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद की जय जय विष्णुपाद परमहंस परवज्राचार्य स्तोत्र त्रिदंडी भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी महाराज श्रील प्रभुपाद की जय नामाचार्य श्री हरिदास ठाकुर की जय समवेत भक्त वृंद की जय श्री श्री राधा कृष्ण गोप गोपीनाथ श्याम कुंड राधा कुंड गिरि गोवर्धन धाम की जय श्री वृंदावन धाम की जय श्री द्वारका मथुरा धाम की जय श्री जगन्नाथपुरी क्षेत्र धाम की जय श्री मायपुर धाम की जय श्री गंगा यमुना माई की जय श्री भक्तिदेव तुलसी महारानी की जय संकीर्तन बृहत मृदंग की जय संकीर्तन महायज्ञ की जय इस्कॉन जापान यात्रा की जय ऑल ग्लोस असेंबल डिवोटीज हरे कृष्णा ऑल ग्लोस असेंबल डिवोटीज हरे कृष्णा ऑल ग्लोस श्री श्री गुरु एंड गौरंग ऑल ग्लोस श्रील प्रभुपाद की जय हरे कृष्णा. So today we are reading from Srimad Bhagavatam, 10th canto, Samam and Bonam, essence of all the Vedic scriptures, Sharanam, and to chapter 28, the deliverance or the showing of the Vaikunta to the Brajavasis. はい、 So 今 we'll 日は read シ the マドバガ、 sloka 14. はい、10巻28章14節読んでいきます。はい。Iti sanachintya bhagavan mahakarunika harihi darshayam ashalokam svam gopanam tamasa param. Sorry, I'll read it again, then devotees can continue. Iti sanchintya bhagavan mahakaruniko harihi darshayamasha lokam svam gopanam tamasa param. Other devotees can lead. Yeah. Iti sanchiantiya bhagavan mahakaruniko harihi darushayamu asalokam svam gopanamu tamasaha param. So other devotees? Okay. So we will go for the synonyms, word to word meaning. Iti, in these words. イティ、これらの言葉の中で、 Sanchintya, considering to himself. サンチンティア、ご自身で考慮なさって、 Bhagavan, the Supreme Personality of Godhead. バガワン思考人格心、 Mahakarunikai, the most merciful. マハーカルニカイ、最も慈悲深い、 Harihi, the Lord Hari. ハリヒ、シュハリ、 Darshayam Asha, showed. ダルシャヤムアーシャー、見せた、 Lokam, the planet Vaikunta. ローカン、バイクンタ惑星、 Swam, his own. スワン、シュ、ご自身の、 Gopanam, to the cowherd man. 牛飼いたちに、 Tamasaha, material darkness. 物質的な暗闇、 Yeah. And Param, beyond. パラン、何々を超えて、 Translation by the disciples of His Divine Grace, Abhay Charanarvinda Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Yeah. Thus, deeply considering the situation,
The all-merciful Supreme Personality of Godhead, Hari, revealed to the cowherd man his abode, which is beyond material darkness. シュラ・プラブパーダの弟子さんたちによる翻訳です。慈悲深い思考人格心ハリーは、このように状況を深く考慮し、物質的な暗闇を超えた主ご自身の住まいを牛飼いたちに見せておやりになった。Purport: It is clear from this verse that the absolute truth dwells in his own eternal abode. Everyone of us tries to live as comfortably as possible, surrounding ourselves with peace and beauty. How can we, in the name of logic, begrudge the Supreme Lord, our Creator, the supremely beautiful and comfortable abode known by people in general as the kingdom of God? 解説です。絶対真理が主ご自身の永遠なる住まいに、住居にお住まいであることは、この説から明らかです。私たちの誰もが平和や美しさに囲まれて、できる限り快適に暮らそうとしています。私たちの創造者である思考主が、一般的に神の王国として知られている最高に美しく快適な住居にお住まいであることを、論理という名のもとにどうして私たちが妬むことなどできるでしょうか。Yes. So, before we discuss on this, let's receive blessings from all the Vaishnavas and the Guru Parampara. Om Agyanatimirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshirunmilitamena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Sthapitamena Bhutale Swayam Rupa Kada Mahyam Dadati Swapadankitam Vandeham Shri Gurun Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunathanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhanvitam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Pashatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Eva cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhana Sute Devi Pranamami Hari Priye Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvishe Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasad Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare Mukam Karoti Vapchalam Tungam Langaite Girim Utkripatamaham Vande Shri Gurum Dinatarinam. Seeking the blessings of all the assembled devotees here, I try to share some of my understanding on this verse. Hopefully, yeah. はい、皆さんの恩恵をいただき、私の理解を少しでも、シェアできたらいいなと思います。So here we all know the story, so I don't repeat it. But here, once the Nanda Maharaja was rescued from the Varuna, Deva, the demigod, Krishna brought back to the banks of Yamuna river. Yeah. で、皆さんもこの遊戯はご存知なので何度も繰り返しませんけれども、要するに、ナンダ・マハラジが、バルナの召使いに、誘拐されてバルナのところに連れてかれるんですけど、クリシュナが、救ってヤムナ川のほとりに、戻った後の場面です。And Nanda Maharaj was again astonished. Oh, this is something again which he didn't expect. Something totally. Sorry. はい、いいですか？で、ここでもナンダ・マハラジは、
つものようにすごくもう驚いています。Yeah, and he again explained that how Varuna received Krishna and and both Balarama, Krishna and Balaram, and Varuna Deva worshipped both Krishna and Balaram in the form of Lord Narayana. Yeah, and this astonished Nanda Maharaj so much that who is this boy living in my house or living in Vrindavana among us? Yeah. で、そこで、ナンダ・マハラージは自分の息子クリシュナ、そしてバララーマが、バルナーによって、すごくもう、盛大に崇拝されて迎え入れられているのを目の当たりにして、すごく驚きが隠せなかった。今まで自分のお家に住んでいた少年、ブリンダーバンに一緒に共に暮らしていた少年は誰なのか、疑問に思い始めました。They all actually the internal heart has two feelings now. One feeling for all the Vrajavasis, Krishna is not the supreme personality of Godhead. It is their beloved child of the Vrindavana village. Yeah, that's all they know. で、ちょうどこの時、ブリンダーバンの住民たち、ここにいる牛飼いたちの心は2つに分かれていて、一方では、クリシュナは思考人格心ではないと思っている。クリシュナはただ自分たちが愛する、もう本当愛しい少年である。Yeah, and but actually, and if you see, if they have seen three situations already. One is Brahma, when stole the cowherd boys, Brahma got bewildered, and later, when he understood that Krishna is the supreme personality of Godhead, he came and worshipped Krishna by keeping his four heads at the lotus feet of Krishna. This astonished. Oh, okay, but they think it's okay, something is happening. They didn't believe much. でももう一方で、矛盾する気持ちがある。もうすでに、3回、クリシュナが普通の少年ではないっていうことを表している出来事が起きている。一つ目は、以前、ブラフマンが、牛飼いの少年たちを、さらって、その後、クリシュナが思考人格心であるというのを理解した後、許しを求めて、4つの頭をクリシュナの、蓮華の御足にひれ伏していたところを彼らは目の当たりにしていたんですけれども、その時は、これはなんか理由があるに違いないと、あまり気に留めていませんでした。Yeah, and the next episode was the Govardhana, the lifting of Krishna Govardhan hill. Indra created so much devastation, which actually no one has a control that no one can stop the destruction. But Krishna, just by lifting the Govardhan hill and by his internal energy, he simply adjusted the situation in such a way that the whole Vrajavasis enjoyed the 7 days so much and so much that they wanted it again and again. And later Indra came and paid obeisances, and Surabhi came and she also did complete abhisheka for Krishna along with all the demigods, and the little cowherd boys and the elderly cowherd men and women, they were watching like, what's happening here for my Krishna, for our Krishna. Yeah. で、2つ目の出来事っていうのは、そのゴバルダンの丘を持ち上げた出来事。その時、インドラはもう誰も止めることができない破壊の雨を降らせていったんですけれども、クリシュナは、たやすく、ゴバルダンの丘を持ち上げて、ブリンダーバンの住民たちを守っただけではなく、7日間彼らはすごく楽しい時間を過ごすことができて、で、その後、過ちを犯してしまったインドラは、クリシュナに謝りに来て、その時はスラビの牛も来て、アビシェイクをして、神々もそこに集まって、で、そこで牛飼いの少年たち、そして牛飼いたちは、そこでも何が起きているのか、すごく疑問に、驚きを隠せなかった。And here the third episode is
Varuna. Varuna took Nanda Maharaj, and then he understood the mistake, and then Varuna Deva worshipped Nanda Maharaj as well as Krishna and Balaram, as exactly the Vrajavasis worship Narayana, the Supreme Personality of Godhead. So now they have the two feelings, sprouting in their heart. Oh, is he really the Supreme Personality of Godhead, Narayana, whom we worship every day? Or he's simply a boy? He's a Gopala, a cowherd boy, and he's our son. So that's the contradiction where here Krishna understood their feelings. で、まあ、3つ目の出来事は、まあ、ここで描かれているバルナの話、そのバルナが、ナンダマハラジが間違ってバルナのところに連れ去られて、で、その間違いに気づいたバルナが、ナンダマハラジだけではなく、そのクリシュナとバララーマを、まあ、本当にブリンダーバンの住民たちがナラヤナをいつも毎日崇拝しているかのように、同じ形でクリシュナとバララーマを崇拝していた。それによって牛飼いたち、2つの気持ちが芽生えていた。このクリシュナは、まあ、今まで毎日彼らが、崇拝してきたナラヤなのか、思考人格心なのか、それとも、愛する自分たちの息子、ただの、牛飼いの少年なのか、そういう矛盾する2つの気持ちが現れました。So here, and the Vrajavasis actually, we all know from the Vedic perspective, from the Vedas, from the logic Tarka, and also our Tarka means logic, and also from the Vedanta, that Krishna, the one who is in Vrindavana, is none other than the Supreme Personality of Godhead. But the Vrajavasis doesn't know. They only know he is my lovable child, the prema of the Vrajavasis. So this is what actually here we have to understand, and the same thing is written in the purport, that the logic actually, the prema of the Vrajavasis is actually overcomes the logic, the mental speculation or tarka, and the Vedanta. It is above Vedanta. So this is a point we will try to discuss here. And also the next point which we can discuss here is like how we can achieve that consciousness. で、まあ、クリシュナは、まあ、そこで、その2つの矛盾する感情に気づいていらっしゃった。で、ここで重要なのは、まあ、私たちはそのベーダンタ通して、論理を通して、クリシュナがブリンダーバンにいるクリシュナこそが思考人格心であるということをわかるんですけれども、ブラジャバシーたちはそれを、まあ、知らない。もう彼らにとってクリシュナはもう愛する息子であって、ブリンダーバンのプレマである。で、要するに、プレマっていうの、彼らが持っているクリシュナへの愛、プレマっていうのは、一般の論理だったり、推論、ベーダンタを超えるものである。超えるものです。Yeah. So this is where we are now. That at one, like it is like a movie. I think in Japanese also they might have this kind of the thought that a Superman or something like that, who is actually doing so much wonderful activities outside, protecting the people, or taking care of things and helping whenever there is a need. But in the house, he's just like a small child or their own child. But they didn't understand. They don't but he's in their own home, but they could not understand that who is doing these supremely wonderful activities. We have in India this kind of thoughts, but he's the same person, but they don't know, because they think that this small child who is doing so naughty things is not the person who does the same wonderful activities. Yeah. で、まあ、日本にも似たような映画あるかもしれないんですけど、例えば、スーパーヒーローは、まあ、普段は、悪い人をやっつけたり、人々を守ってるけれども、家の人たち、家族の人たちとか、すごく、親しい人は、まあ、その人
を本当に自分のなんか子供のように見たりとかして、何そういう英雄的なことをしているのが誰なのかに気づいていない。で自分のそのいたずらな子供とかがそんなに、ね、ヒーローのようなことをしているとはもう想像もつかない。そういう話がたくさんあります。Yeah, and we enjoy those suspense which is going on between the same people they meet, but they don't know, and they keep on saying that, oh, telling to the same person that, yesterday this was happened, and the person came and rescued that, and supported this or rescued a person who is hanging from the sky or like that, like maybe. We can also see something a material example like a Spider-Man. You see the people, they are always with him, but they don't know that all the support or the wonderful things is done by the same person. So similar kind of thing even Krishna is enjoying among his lovable Brajavasis. で、例えば、スパイダーマンとかもそうで、普段から周りにいる友達とか家族は、その中の人物がこんなにいろいろヒーローのようなことをしているっていうのに気づかない。で、彼自身に昨日、なんか、宙ぶらりになってる人をスパイダーマンが助けたんだよとかって話して、本当に全然気づいてない。目の前にその実際人物、その人がいるのに。で、そういうことをクリシュナも楽しんでいらっしゃる。その自分の、愛おしいブリンダーバンの住民たちとそういうような遊戯を楽しんでいます。So, and all the Shastras, and even Krishna himself says that I am God because of not my opulences. I am God, or I am Krishna, basically, not God. I am Krishna because of the heart which was, shared between Krishna and the Vrajavasis. He's more concerned about, or he's more hankering about the love which one has in in the heart for Krishna, not because of his own opulences. That I have the infinite opulences, and I am Shadaishwarya, that possessing the six opulences. Krishna is not interested in that. So this is what something Krishna is explaining or giving us a hint about his abode, Goloka Vrindavan, what's happening here. で、シャストラでも、そしてクリシュナご自身、自分はそのいろいろたくさんの富を持っているから、神である、神ではないっていうふうにおっしゃっている。実際、自分は、その神であるということよりも、ウィンダーマンの住民たちの心からの感情のやり取りをより重要に思っている、大切に思っている。で、自分が持っていらっしゃる6つの富には興味がない。だからこそ、ここで、司会たちに自分の住まい、住居、ゴーロカブリンダーワンをお店になりました。Yeah, so that's why we see in the whole Vrindavana pastimes, there is no Aishwarya Bhava. There is only the love, Prema, and Madhurya Prema or Mahabhava, which we call, that's in the highest maturity in the Prema, above Prema, actually, Mahabhava, what we call. But when Krishna wants to express his Aishwarya Bhava, then he has a Vaibhava Prakasha, or Vaibhava expansions. So this is what we also Sukadeva Goswami explained in the previous verses, when Lord Indra was actually offering prayers to Lord Krishna. So this is already discussed. で、ブリンダーバンの住民たち全員と、ブリンダーバンの村には、そのアイシュワリアの気持ちが一切ない。マドゥリアプレマだけが存在している。で、そのマハバーバをみんな持っている。それはもうプレマより上の段階なんですけれども、で、クリシュナがそのアイシュワリア、その異形の、アイシュワリアを示したいときは、そのバイバーバプラカーシャ、そのバイバーバの拡張体をお使いになる。で、これは前の説、
その前の場面、インドラがシュークリシュナに祈りを捧げているときに、示されました。Yeah. So this is Krishna. So the demigods actually gave a hint that this person, the supreme personality of Krishna, is actually the Narayana. But actually Krishna is not Narayana, but Narayana is actually coming from Krishna. So this understanding which we are discussing today, and which any of our ISKCON members or any of our sadhakas in Krishna consciousness know about this. So this is actually the mercy of Krishna, and we can also take this as a hint that if we instead of go behind God for 6 opulences, but rather than if we can try to share our heart with Krishna, with love, then we have a good high potential that we can be the Vrajavasis. Yeah. で、やっぱりその祈りを捧げたり崇拝する神々は、そのクリシュナが思考人格心である、そのナラヤナであるというヒントを与えている。でも実際に、クリシュナはナラヤナではなくて、ナラヤナはクリシュナから来ている。で、イスコーの献身者や、そのクリシュナ意識を実践しているサダカたちは、このことを知っている。で、このことを知ることができるのもクリシュナの慈悲。で、私たちはその神が持つ6つの、富を追うのではなく、そのクリシュナとクリシュナに心を打ち明けて、その愛情関係を育もうとすれば、いずれ、そのブラジャバセになるその機会、チャンスっていうのは訪れます。Yeah. So, and now this is what actually the difference, or the not a difference, but the comparison between Narayana and Krishna. Krishna is just a Gopala. He may be from the Vedas perspective, he's a supreme personality of Godhead, but in the topmost epitome of the bhakti process, Krishna is not God. Krishna is just a cowherd boy, and the son of Yashoda and Nanda Maharaj and the Vrajavasis, and a cowherd boy where the conjugal relationship is being the prominent among the younger gopis. So this is the Krishna. The Krishna. Yeah, the Supreme Personality of Godhead. That's why Srila Prabhupada chose the book, the Krishna, not the Supreme Personality of Godhead Krishna. He chose the word, the Krishna. The next he put the Supreme Personality of Godhead. Yeah. で、そのナラヤナとクリシュナの関係性において、そのクリシュナは実際にゴーパーラである、その視界の少年であるで、ベーダの、観点から見たら思考人格心かもしれないんですけれども、バクティのプロセスの最も高い段階、に発達すると、もうクリシュナは神ではない。そのクリシュナは神というよりも、視界の少年であって、ヤショダとナンダマハラージの息子であって、そしてブラジャバシたちの愛する息子である。そして、若いゴーピーたちとの恋愛関係を持つという方であるという、理解、というのが、みんなが持っている理解。で、プラブパーダーも、だからこそ、その本をお書きになったときに、思考人格、日本語のタイトルわかんないですけど、思考人格心クリシュナって書くのではなく、まず最初にクリシュナと題名を書いて、その下に思考人格心。そのクリシュナというところを強調するために、そういうふうにタイトルをお書きになりました。Yeah. As a sadhaka, we may not, love the Krishna or a person, as, very, very easily. So that's why to understand Krishna who is, so always in the Vedas, the energies of the Krishna has been given more prominence, that how he's supremely powerful, how he's supremely omniscience, means knows everything in everyone's heart and everywhere present,
and very beautiful, or where, like this. So his energies has given so importance, and the energies actually given the form that he is Narayana. But in Krishna, as a Krishna himself, it is not the energies, it is a person himself. It is a person himself. So Krishna is a person, and not the man. Energies gave the form to Krishna, but Krishna gives all the energies are coming from Krishna. So this is where actually the in the purport also it is written that by just once a sadhaka is behind the energies, naturally most of the time he goes tends towards the impersonalism. But if a devotee tries to love the, the person Krishna as it is, then naturally his bhakti will evolve so maturely and absolutely. Absolute truth. Yeah. Sorry, Mataji. Please forgive me. 大丈夫です。で、そのクリシュナ、を人格として愛するっていうのは、なかなか難しいことなので、そのクリシュナを理解するにあたって、そのベーダではクリシュナのエネルギーの方がやっぱり強調されている、前面に出ている。で、それは要するにクリシュナは、こんなに力強いとか、こんなに全能であるっていうふうに説明されている。でも、クリシュナはそのエネルギーではなくって、エネルギーはクリシュナ自身から来ている。クリシュナは人格をお持ちであるっていう理解が重要で、どうしてもクリシュナのエネルギーの方を集中してしまうと、サダカたち、クリシュナ意識を実践している人は、どんどん非人格的な方に進んでしまうんですけれども、クリシュナを人として人格を持つ存在として愛を育もうとすれば、そのバクティというのは、成長して、熟していきます。Yeah. So this is, and again, like, how these Vrajavasis, actually, Krishna is the son of Nanda and Yashoda. But Krishna is not just responding to Nanda and Yashoda, who have no desire to see the spiritual world, but the other Vrajavasis who are being with Nanda and Yashoda. Of course, Nanda also had a question, but he has no desire. But the surrounding the devotees in Vrajavasis have a desire that, if by chance or in case the Krishna, this boy is the Narayana, can he take us back to Godhead? So this is a wonderful desire. And why not these same people are not attracted by the Krishna's energies? Oh, maybe I am living in a village. Maybe I may get some wealth, or I have something problem. Maybe this is rescued. Something other material desires are not there. But when they saw Krishna, when they understood that he may be a Narayana, their only desire is only one thing: go back to Godhead. Can he help us go back to Godhead? So we will have little bit light on this. で、クリシュナはナンダとヤショダの息子たち、息子、ごめんなさい、息子なんですけれども、で、ここでは、クリシュナは、ナンダとヤショダの望みだけではなくって、他のブラジャバシたちの望みを叶えようとしている。実際ナンダとヤショダは別に精神世界を見ようっていう気持ち、欲望、望みっていうのは全くなかった。ナンダマハラジの場合はちょっと疑問に、自分の息子は誰なのかっていう疑問は少しあったんですけれども、精神世界を見たいっていう望みはなかった。でも他のブラジャバシたちは、もしクリシュナが本当にナラヤナであるなら、私たちを神のもとに連れて行ってくれるだろうかっていう、そういう疑問と、やっぱり好奇心っていうのがあった。で、ここでもブラジャバシたちは、クリシュナのエネルギー、には興味がなかった。もしそうだとしたら、例えば自分はすごく、この村に住んでいるから、もっと裕福な場所にクリシュナが住ませてくれるかなとか、もっとお金をくれるかなとか、そういうのは全く興味がなくて、唯一彼らが望んでいたのは、神のもとに帰ること、でした。
So this is what actually we understand. We should understand that uh, the Vrajavasis are not, the material or mixed bhaktas. They are the pure devotees. They have all crossed that, the maturity of bhakti towards the prema, that they have no other desire that, you know, be with, serving the devotees, assisting the devotees, and then with that attitude, they only want in the future that they want to be with the Supreme Personality of Godhead. So they know they don't have any other material desires. So that this confirms that their consciousness is, pure and very elevated. で、ブラジャバシーたちは、その物質的に混ざったバクタでは全くなくて、みんな純粋なディボーティーたち、そのバクティがすごくもう熟していて、プレマの段階に到達しているディボーティーたちで、他に望みは全くない。そのディボーティーたちに奉仕使いながら、その彼らが持っている望み、唯一の望みは、その来世も、そしてもう今後、思考人格心とずっと一緒にいられること。なので、他に望みは全くない。で、このことが彼らの純粋な、そしてすごく高められた意識を示しています。Yeah. And also we have to understand here that, of course, the Vrajavasis, they desired it. But desire is not sufficient to go back to Godhead. No, I have a desire, but I'm not qualified. So the point brings is here, Krishna says two things. Okay, these people have a desire, fine, but do they deserve it? Do they deserve to go back to Godhead, or do they deserve it to be with Narayana? So this is very, very important. And Krishna saw these two things in the Vrajavasis, the desire of the Vrajavasis, and they deserved it to go back to Godhead. So that's why Krishna decided at that point that, okay, they have these two things, and I will consider this. Yeah. で、その望みだけでは足りない。私も精神世界に行きたいっていう望みはあるかもしれないけれども、行くための資格はまだない。で、クリシュナは2つのことを見ている。その人のその気持ち、望み、そしてその結果を、その望みを達成するほどの資格というか、それに値するかっていうのを見ている。2つのことを見ている。で、ブラジャバシーたちに関してクリシュナはその2つを見た。その彼らはその強い望みを持っているし、精神世界に戻るその資格を持っている。それに値する、資格を持っている。なので、神の王国を見せることを、検討しました。Yeah. So the thing is like, desire is very easy. Okay, I desire it. Then what next? the whole part of our bhakti process, or the 9 processes of devotional service, or 9 stages of devotional service, is all about making ourselves deserved to achieve our desire. So this is what actually bhakti means. Yes. で、望むことは簡単です。私は精神世界に行きたいって思うのは簡単だけれども、じゃあその後何をする、その次何かっていうと、それこそがバクティ、そのバクティの9つの段階、9つのプロセスっていうのはすべて自分がその望みを叶えるための資格を得ること、です。はい。Yeah. So that is where actually, and our real deserving, or bringing up our qualification. Like, if I want to be a doctor, I have to first complete my primary school, secondary school, and higher primary education, and then university, all this. And if I could not meet these standards, then I have to improve that standard and get the certification that I have passed with the standard set by the university or by the school.
So similarly, bhakti process is also, we have a, like, Rupa Goswami gives a 9 stages of bhakti, steps that, Adav, Shraddha, Sadhu Sangha, Bhajana Kriya, Anartha Nivritti, Nishtha, Ruchi, and Bhava, Prema. So these all are like the university steps, grades, like, year after year or life after life, the process after process or step after step. We have to make sure that, we have achieved the particular, permission or qualification that, we crossed the step. So this is what the making ourselves deserved to achieve what our desire to go back to Godhead. で、例えば、お医者さんになりたかったら、お医者さんになりたいっていう望みがあったら、それに必要なものを達成しなきゃいけない。まず、小学校、中学校、高校行って、で、卒業証書をもらって、で、大学行って、大学でもきちんとその試験とかを取って、その資格を得なきゃいけない。それでやっとお医者さんになることができる。で、バクティも同じで、そのルーパーゴスワミはその9つの段階、シャッダーとかサドゥサンガとかその9つの段階を提示しているんですけれども、それもある意味その大学の段階って基準というか、その、バクティを深めるために、どんどん毎年というか、毎生涯、どんどん上がっていかなきゃいけない。で、最終的には自分の望みを叶えてもらうために必要な質を育んでいる。自分がその望みを与えてもらう価値、資格を得るために、私たち、そのバクティのプロセスっていうのがあります。存在します。Yeah. And whatever we deserved for, Krishna responds accordingly. That's in the Srimad Bhagavatam also is there, like whatever the way you desire or whatever the extent you desire, you deserve it or you get. Deserving means that we become surrendered to Krishna. And the surrender to Krishna is explained in Bhagavad Gita, especially the basic rule for the surrender or the basic step is to be, we will discuss that point, but the deserving means we develop our surrender to Krishna, and the extent we develop that surrender to Krishna, the Krishna responds accordingly. Yeah. で、その恩恵を受けるに値する程度、値する度合いにクリシュナは、その恩恵を与えてくださる。で、その値する度合いっていうのは、どれほど自分がクリシュナに身を委ねているか、サレンダーをしているかに、よってきます。Yeah. So, and this is what, and then that is where actually Brajavasis desired it, and they deserved it, and because of their deservance, because of their developing of that pure prema, made that desire to be successful, that okay, Krishna considered them, that okay, I will show them and then I will fulfill their desire. So this is the most important point of our bhakti, that the desire itself may be a turning point, change, or a starting point to change our life or to change our consciousness. But that itself is not enough. But we have to be qualified, to deserved to enjoy our desire. So that is where actually, so desire, deserve, and then the satisfaction of the desire comes after the deservance. で、ブラジャバシたちは、ここではその2つ持っていた望みもあって、それを望みを叶える資格を持っていた、その恩恵を受けるに値する人たちだった。で、それどういう意味かというと、要するに純粋なプレマを育んでいた。だから、クリシュナは自分の精神的な王国を見せることにし、その彼らの望みを叶えることにしました。で、私たちにとってその望みを持つっていうのは、そのスタート地点、
その自分の人生、自分の意識を変えるためのスタート地点になってくれる。で、重要なのは、じゃあその望みを叶えるための努力、その資格を得ていかなきゃいけない。です。はい。Yeah. So here, and how the Vrajavasis developed their qualification is serving the devotees, means they are always serving Nanda Maharaj and assisting the devotees. And they're always assisting the Nanda Maharaj or the Yashoda Maharani, the elderly gopis or elderly gopas. And they're serving and they're assisting. And because of these two things going together in a cooperation to please Lord Supreme Personality of Godhead Krishna, they got this qualification. And this is a very, very learning point for us, for as a sadhaka, that how we can get the mercy of Krishna or the willingness of Krishna, that he accepts us as his servants. で、ブラジャバシたちはじゃあどのようにしてその望みを叶えるための資格を得たのか、それに値する存在になれたかというと、そのディボーティたちに仕え、ディボーティたちを手助けすることで達成した。彼らはいつもなんだと、ヤショダ、もういろんな形で、奉仕してアシストしたりして、みんなで協力しながらクリシュナの思考人格心を喜ばせようとしていた。で、それによって彼らはその望みを叶えてもらうその資格を得た。で、これは私たちにとって重要な、ことです。で、なので、クリシュナが私たちを、彼のそのしもべとして受け入れて慈悲を示してくださる、ようにするにも、私たちはその資格を得なければいけません。Yeah. So this is what very, very important factor in the devotee's life, that the sadhu sangha. Because the devotees not only give the remembrance of Krishna, but they also develop an attitude in the devotee's life, how to serve Krishna, how to serve Guru. This is very, very important. Just not the remembrance of Krishna is enough, but we should also develop the devotees. The sadhu sangha helps us an attitude to how to please Krishna. So this is two things in the sadhu sangha we can learn, and we can also get benefit if we are nicely being in association with devotees. で、サダカ、献身者にとってとても重要なのがサドゥさんが、献身者と一緒にいることで、ただクリシュナを思い出す機会になるだけではなくって、ディボーティーたち、グルに仕えることで、仕えていくことで、どうやったらクリシュナを喜ばせることができるか、どうやったらクリシュナに仕えることができるかっていう、そういう態度というか姿勢を育む手助けとなります。なので、献身者にとって、このサドゥサンガっていうのはとても重要です。And this is at the how this community or how this group of devotees developing an attitude is actually shows the maturity of that association of the devotees. So there are three kinds of groups of devotees. Like, one is like Kanishta, selfish. Oh, this is what this is me and between Krishna, nothing else. But Madhyama, they know these are good and these are bad and these are favorable to Krishna. So I choose favorable to Krishna. And something is Uttama. Uttama is like, more merciful, that, they enable everyone to be more favorable to Krishna. So by the maturity of the association of that group of devotees, one can choose, oh, I want to be like this, or I want to learn these techniques. So then we can associate. So this is a way Rupa Goswami suggested that how one to associate with the devotees. で、どういうディボーティーたち、そのディボーティーたちとの交際にも、どれほど発達しているのかという度合いがあって、よく説明されるのが3つの段階、そのカニシタの段階だとすごくまだ自己中心的な、自分とクリシュナだけっていうそういう考え方
で、その次の段階までは、これはクリシュナ意識にとっていい、これはクリシュナ意識にとっては良くない。だから、好ましいことを選んでいく。で、ウッタマの段階はとても慈悲深いディボーティーたちで、そのみんながクリシュナ、クリシュナに触れられるように、そういう機会を与えている。で、自分たちも、どのぐらい発達したいのか、に応じて、交際していくディボーティーのグループを選ぶことができます。So we have a saying that the birds of a same feather flock together. So that itself says the maturity of the group of devotees or the attitude of the devotees. Yeah. で、日本語のやつはよくわかんないですけど、同じ羽の鳥は群れをなすっていう、そういう、英語でもそういう、ことわざっていうか、があるんですけれども、要するに自分の発達程度っていうんですかね、向上の程度に応じて、やっぱりディボーティーの、交際に入っていく。なので、what did you say after that? I forgot. So we associate with people who are similar to us? Yes, because that is our heart. Yeah. 要するに私たちは自分と似た人たちと交際をしていきます。自分の持った意識と似ている意識の人たちと交際します。Yeah. So this is very, very, very important. So that's why in the Bhagavad Gita 6th chapter, if we see, when the devotee starts getting matured, the first thing the devotee develops is the sensitivity towards every living entity, and then he sees everyone in himself and the God, and they also finds the maturity that everyone belongs to Krishna. And then that's the start of developing the dasanudasa. So here, when at first when we start, we think that I am the center. But as we get matured, we take ourselves from the center and become the servant of the servant. So we keep ourselves at the lotus feet of the devotees. So this is a process of becoming deservance. So the Vrajavasis also never put themselves as a center, rather than they put as the Dasanudasa, servant of the devotees of Nanda Maharaj. So that is where actually Krishna liked them and attracted the mercy of Krishna. Oh, these are the devotees of the devotees of the devotees. So let me fulfill their desire to go back to Godhead. で、バガワットギーターの6章でも、その献身奉仕が熟していくと、その感受性っていうのが育まれていて、その最初の段階では、その人たちはすごく自分が中心だと思ってるんですけれども、そのバクティが発達していくと同時に、その自分を中心として見るのではなくて、その全ての生命体を見ることができて、で、全ての生命体はクリシュナの、ものであるっていうふうに見ることができて、で、やがてそれはそのダーサのダース、そのしもべのしもべという、姿勢へとつながっていく。で、私たちはそのディボーティーたちの輪廻の御足に自分を身を置かなくてはいけない。で、このブラジャバシたちもそういう姿勢を持っていた彼らは、ナンダマーラジのしもべというか、召使いの召使いだった。で、クリシュナはそういう彼らのすごく謙虚な姿勢こそがクリシュナの慈悲を引きつけた。クリシュナは彼らはディボーティーたちのしもべのしもべだっていうことを見て、じゃあ彼らの望みを叶えようと決めました。Yeah. So the perfect example is our Guru Parampara. If you see the Guru Parampara starting from Krishna, then the Brahma and all these up to Srila Prabhupada, they are Dasanudasa. They have never been the Acharya. Even though Srila Prabhupada is an Acharya, he only said that my only qualification is that I am following my Guru Maharaj instructions faithfully and as it is. That is only my qualification. He many
times, even when he wrote Bhagavad Gita, when it became a wonderful, popular book in America, he only took that and this advantage that only my credit is that I am faithful to my Guru Maharaj. I am Dasanudasa of my Guru Maharaj words and instructions. The same thing. And even Lord Chaitanya Mahaprabhu also said that, the Jiva's original, Swarupa or Dharma is only one thing. Gopi Bhartapata Kamalayo Dasa Dasanudasa. So this is what actually makes us qualified to attract the mercy of Krishna. So our Guru Parampara is following that, and they are teaching us by their own examples. And this is only our opportunity for us also to be qualified to achieve our desire. でグルパランパランもそれを示しているそのクリシュナが、ブラハマンに教えていろんなで最終的には、最終的にじゃないですけど、やがてプシラ・プラブパーダにその教えが伝わって、でみんなそのダース&ダースっていう姿勢を持っていて、シラ・プラブパーダももちろんアーチャリアですけれども、いつも自分の唯一の資格っていうのは、その自分のグルの指示に、信念深く、そしてそのあるがままにその指示に従っているっていうことを強調なさっていた。で、その執筆したバガワットギータがアメリカで有名にポピュラーになった時も、その自分の唯一の、自分はその自分のグルの指示に従っただけですっていうふうにすごく謙虚におっしゃっていた。で、シューチャイタニアも、ジーワの本質っていうそのダルマ、スワルーパっていうのはダーサのダース、だとおっしゃっていた。で、私たちは、その姿勢、そのしもべのしもべという姿勢を育むことで、クリシュナの慈悲を引きつける資格を育むことになる。で、その指定継承のアチャーリアたちはみんな、その自分の人生を通して、その模範となって、そのことを教えてくださっています。Yeah. So what we love and what we understood from my perspective, what I understood from this verse is first is the faith. We should have the faith in the process or in the holy name. And the next is that, we have the desire, but for the desire to manifest, we should deserve it to get it manifested. And then the deservance we will get only through the service towards the devotees. So this is the 3 points which I felt most important and from this verse I understood. で今日この説を読んで理解したというか思った3つの点っていうのは、1つ目はその信念のこのバクティのプロセスとして聖なる皆への信念の重要性で、2つ目はその望みを持つのも重要ですけれども、それと同時にその望みを叶えるためのその資格、それに値する資格を持っていなきゃいけない。で、3つ目は、じゃあその資格を得るためには、資格を得る唯一の方法が、その近親者たちへの奉仕、近親者たちに仕えることっていう3つの点です。So that's and thank you, Amrita Katu Mataji, for kindly giving you valuable time for the translation. Really, thank you very much with all gratitude. Yes, and if any corrections or like anything, you can correct, or any comments. Otherwise, we can end the class. はい、もし質問とか、訂正点とかコメントがあれば、はい、どうぞ。なければ、ここで終わりにしたいと思います。Okay, so we can end the class here, Mataji. Once again, thank you, Mataji. Hare Krishna, Shri Prabhupada ki jai. Antakoti Vaishnava Vrinda ki jai. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna.